ഗൈസ്, വെൽക്കം ബാക്ക് ടു മൈ യൂട്യൂബ് ചാനൽ. പുതിയൊരു കിടിലം വർക്കൗട്ട് വീഡിയോയിലേക്ക് എല്ലാവർക്കും സ്വാഗതം. ഇന്നിപ്പോൾ നമ്മൾ ചെയ്യാൻ പോകുന്ന വർക്കൗട്ട് എന്താണെന്ന് വെച്ച് കഴിഞ്ഞാൽ വിങ്സിനും അതുപോലെ നമ്മുടെ ട്രൈസെപ്സിനും വേണ്ടിയിട്ടുള്ള വർക്കൗട്ടാണ് കേട്ടോ. അതുപോലെ വർക്കൗട്ടിൻ്റെ റൊട്ടീൻസ് ഒക്കെ മാറിയ കാര്യം നിങ്ങൾക്ക് അറിയാമല്ലോ. അപ്പോൾ ഇന്ന് നമ്മൾ വിങ്സിൻ്റെ സെക്ഷൻ എങ്ങനെ സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യണമെന്ന് വെച്ച് കഴിഞ്ഞാൽ ഇന്നിപ്പോൾ നമ്മൾ 4 സെറ്റ് വിങ്സിനുള്ള വർക്കൗട്ടും അതും ഒരു സെറ്റ് വെച്ചിട്ട് ഒരു സെറ്റിൽ 10 റെപ്സ് വെച്ചിട്ട് അങ്ങനെ 4 സെറ്റ്, അതുപോലെ 4 ഐറ്റം വർക്കൗട്ടും ചെയ്യുന്നുണ്ട്. അത് എല്ലാം അതുപോലെ തന്നെയാണ് കേട്ടോ നമ്മൾ ചെയ്യുന്നത്. അതുപോലെ അത് കഴിഞ്ഞിട്ട് നമ്മൾ ഫസ്റ്റ് വിങ്സിൻ്റെ വർക്കൗട്ട് കഴിഞ്ഞ് കഴിഞ്ഞാൽ അതിനുശേഷം ട്രൈസെപ്സിൻ്റെ വർക്കൗട്ട് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്യും. ട്രൈസെപ്സിൻ്റെ വർക്കൗട്ട് എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ 3 സെറ്റ് വീതം 3 വർക്കൗട്ട്. ഓക്കെ, അതായത് ഒരു സെറ്റിൽ 10 റെപ്സ് വെച്ചിട്ട് 3 വർക്കൗട്ട് 3 സെറ്റ്. ഓക്കെ, സോ പിന്നെ അതുപോലെ വേറെ 1-2 ആൾക്കാർ ചോദിച്ചായിരുന്നു വീഡിയോയുടെ ഇടയിൽ വർക്കൗട്ട് ചെയ്യുന്നതിൻ്റെ പ്രോപ്പറായിട്ടുള്ള ഡീറ്റെയിൽ കൊടുക്കാൻ പറ്റുന്നു. കാരണം വേറൊന്നുമല്ല, ഞാനത് കൊടുക്കാൻ പറ്റുന്നത് നമ്മൾ ജിമ്മിലായതുകൊണ്ട് ജിമ്മിൽ ഓൾറെഡി അവിടെ മ്യൂസിക് എപ്പോഴും ഇട്ടേക്കുന്ന കാരണം എനിക്ക് അതിൻ്റെ പുറകിൽ നിന്ന് ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട് സൗണ്ട് കൊടുത്തു കഴിഞ്ഞാലും പാട്ടിൻ്റെ സൗണ്ടും കൂടെ മൈക്ക് എടുക്കുന്നുണ്ട്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ കോപ്പിറൈറ്റ് വരുന്നതുകൊണ്ടാണ് എനിക്കത് കൊടുക്കാൻ പറ്റാത്തത്. എന്തായാലും ഞാൻ മാക്സിമം ശ്രമിക്കുന്നതാണ്. ഇനിയിപ്പോൾ എക്സ്ട്രാ രണ്ടാമത് എനിക്ക് സൗണ്ട് കൊടുക്കാൻ പറ്റുകയെന്നുണ്ടെങ്കിൽ ഞാനത് ഉറപ്പായിട്ടും കൊടുത്തിട്ട് അടുത്ത വീഡിയോ മുതൽ ഞാൻ അങ്ങനെ ചെയ്യുന്നതാണ്. എന്തായാലും ഇന്നത്തെ വർക്കൗട്ടിലേക്ക് നമുക്ക് പോവാം. ഇന്നത്തെ വർക്കൗട്ട് എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഓൾറെഡി ഞാൻ പറഞ്ഞാൽ വിങ്സിനും ട്രൈസിനും വേണ്ടിയിട്ടുള്ള വർക്കൗട്ടാണ്. ഓക്കെ, സോ കീപ് വാച്ചിങ് ഗൈസ്. അതുപോലെ ചാനൽ സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്തിട്ടില്ലാന്നുണ്ടെങ്കിൽ ഇപ്പം തന്നെ ഒന്ന് സബ്സ്ക്രൈബ് ചെയ്യുക. അതുപോലെ തൊട്ടപ്പുറത്തുള്ള ബെൽ ബട്ടൺ മറക്കാണ്ടൊന്ന് അമർത്തിയിടുക. ഓക്കെ, I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh, tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. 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 I don't know how to stop. I just go till I drop. Whether it's working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget shit like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. Call me a I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss, see. I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want and I see, matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. ഓ ഗായ്സ്, ഒന്നും പറയണ്ട കേട്ടോ. ഇന്നത്തെ കിഡിലം വർക്കൗട്ട് എന്ന് പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞാൽ കിഡിലം വർക്കൗട്ടാണ് ഇന്ന് നമ്മൾ ചെയ്തതെന്ന് പറഞ്ഞാൽ വിങ്സിനും അതുപോലെ ട്രൈസെപ്സിനും വേണ്ടിയിട്ടുള്ള വർക്കൗട്ടാണ്. വിങ്സിന് എല്ലാ ദിവസവും ചെയ്യുന്നതിനേക്കാളും ഇന്ന് കുറച്ചധികം ഹാർഡായിട്ട് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. അത് മാത്രമല്ലാണ്ട് നമ്മൾ നോർമലി ചെയ്യുന്ന വർക്കൗട്ടൊക്കെ മാറ്റിയ കാര്യം നിങ്ങൾ ഓൾറെഡി ശ്രദ്ധിച്ചിട്ടുണ്ടാവുമെന്ന് എനിക്കറിയാം. അപ്പോൾ ഇന്നത്തെ സെറ്റുകൾ നിങ്ങൾ കണ്ടില്ലേ, കിഡിലം വർക്കൗട്ട് സെക്ഷനായിരുന്നു. അതുപോലെ നമ്മൾ ചെയ്ത നമ്പേഴ്സും ഡംബൽ സെക്ഷനും എല്ലാം അടിപൊളിയായിരുന്നു. കുറച്ച് ഹെവി ആയിരുന്നു, കുറച്ചധികം തളർന്നിട്ടുണ്ട്. എന്നാലും ഭയങ്കര ഹാപ്പിയാണ്. ഭയങ്കര ഹാപ്പി എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഭയങ്കര ഹാപ്പിയാണ്. സോ എന്തായാലും നാളെ ഇതിനേക്കാളും കിട്ടുന്ന ഒരു എപ്പിസോഡായിട്ട് വരുന്നത്. സീ ഗൈസ്, അതുപോലെ ടേക്ക് കെയർ.